Ҫывӑх кунсенче ҫураки вӗҫленмелле. Чӑваш Енре паянхи куна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 80% акнӑ. Ҫавӑн пекех 4800 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Кӑҫал республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑр лаптӑкне ӳстернӗ. Вӑл шутра Комсомольски районӗнче те ку пахча ҫимӗҫе ытларах туса илес тӗллевлӗ. Каҫалсен ӗҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Урожай хуҫалӑхра ҫурхи уй-хир ӗҫӗ вӗҫленнипе пӗрех. Халӗ хресченсем ҫӗрулми лартаҫҫӗ. Уйра икӗ трактор ӗҫлет. Пӗри малтан ҫӗре ҫемҫетсе пырать, тепри ҫӗрулми пӑрахать. 100 гектар лаптӑка виҫӗ кунра лартса пӗтерес тӗллевлӗ. Малтан лартса пӑхатпӑр, темиҫе сорт та лартса пӑхатпӑр. Кайран хамӑра кӑмӑла кайканнисене, унӑн тухӑҫӗ тӑрӑх Илекенсен кӑмӑлне шыраса тупса, ҫавӑнпа та икӗ сорт, Невский и Гала. Вӗсем пӗрремӗш репродукциллӗ, питӗ ҫӗнӗ сортсем, питӗ тухӑҫлӑ сортсем. Ҫӗрулмине пӗр нихҫан та навус малтан кӑлармасӑр органикӑллӑ удобрени тесе нихҫан та лартмастпӑр. Пирӗн ҫӗрсем ҫинче ҫавӑнпа та тухӑҫ кӗтетпӗр кунта. Комсомольски тӑрӑхӗнче ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмине Саратов, Чӗмпӗр, Самар, Волгоград, Оренбург облаҫӗсене ӑсатаҫҫӗ. Урожай хуҫалӑхри техника кал-кал ӗҫлет. Нумай пулмасть 7 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑракан комбайн туяннӑ. Топливо, минераллӑ удобрени ҫителӗклӗ. Халь пӗрре те канса выртма вӑхӑт ҫуккӑ. Халь уже акса тухнӑ калчасене пурне те эпир хими енӗпе ҫав ҫӑмкурӑксемпе кӗрешме тытӑннӑ уже. Вот. И йӗркипе кайран улма ҫинче, унтан нумай ҫул ӳсекен курӑксем ҫине кӗрсе каятпӑр. Утӑ, сенаж хатӗрлеме кӑҫал тепӗр эрне, может быть, эрне ҫур кӗрсе каяс пулать курӑксем ҫине выльӑх апачӗ хатӗрлеме. Районти ытти хуҫалӑхра та ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Вӑтӑр хуҫалӑхран илсессӗн ҫирӗмӗшӗ практически йӑлтах ярвойсем пӗтнӗ вӗсен акса. Ҫак ҫӗрулми кӑна юлнӑ лартмалли. Подкормка многолетнисене и озимойсене тоже туса пӗтернӗ, боронование тоже пӗтернӗ ӗҫсем практически пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пек лайӑх ҫанталӑк пулсассӑн эрне хушшинче практически пӗтӗм ӗҫсем пӗтмелле. Ҫакӑн пек тӗллев республикипех лартнӑ, майсем ҫителӗклӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсен кашни уяр самантпа тухӑҫлӑ усӑ курмалла ҫеҫ. Кӑнтӑр районӗсем маларах пыраҫҫӗ, Елчӗк, Патӑрьел районӗ, Комсомольски район, Шӑмӑршӑ районӗсем. Каярах юлса пыраҫҫӗ паянхи кун Куславкка районӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗ, Элӗк, Муркаш районӗсем пӑртак каярах юлса пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра пурте хӑваласа ҫитес тесе шутлатпӑр. Кунне 10 000 гектар яхӑн акса пыраҫ паян хуҫалӑхсем. Ҫакӑн пек темпах ӗҫлесе пырсан ку эрнере ытларах ӗҫсене хирте пӗтермелле пирӗн. Ҫӗрулми пирки каласа хӑварас пулсан, эпир планласа хӑварнӑччӗ 9 000 гектар лартма, паянхи кун 5300 гектара яхӑн лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Леонид Петров, Владимир Синдеев, Вадим Владимиров.